Hello guys, mwe mwamudukurikira kuri Sunny Stars TV. Ko mubona rero ni Bernice Akimana kuri micro. No musi rero ngoma ndabahe quiz imwe itesa, imwe iryoshe cyane. Mwumviza abantu batandukanye inyishu batanga. Rero wowe utaragira like, comment, ugiye utubwire ibintu wabonye, ukuntu wayumvise ino quiz, inyishu utanga muri commentaire ku bibazo bimwe bimwe byagiye birananira abantu. Rero kuri inyuma ya kamera hari Kabutore du Dorsel, biratesa cyane. Ni Dorsel ano musi abaha amasanamu ameze neza nk'aya muko murabona. Rero mwebwe mulekinge, musharinge, murakoze cyane. Ciao ciao. Sunny Stars. Yambu. Jambo, witwa gute? Nitwa Prince, nawe mwitwa bande? Nitwa Bernice Akimana. Impumyi n'ikiragi, amatara acitse, ninde yotangura kubwira undi ko amatara yacitse? Ni umuragi. Ni umuragi. Bite? Ni sawa. Witwa gute? Nitwa Freri. Nanjye nitwa Akimana Bernice canke Bernice Akimana. Twashaka kubaza akabazo kamwe, bon, ni tubiri. Impumyi n'ikiragi, iyo amatara acitse, ninde muntu yotangura kubwira uyundi ko amatara yacitse? Mwabo babiri, impumyi n'ikiragi, wotanga kubwira uwundi ko amatara yacitse. Ni impumyi nishobora gutangwa kubwira ikiragi ko amatara aba yacitse. Guys, nk'umuwe musanzwe mubizi, nama ndabaha ibintu biri update. No musi rero mpuye murabona abasore babiri, abatipe bameze neza, ni team NBA, basanzwe baririmba n'abaririmbyi, mugiye kuza murabona ibikorwa byabo. Reka rero no musi nabo nyene tubatereka agakwizi kacu musanzwe mumenyereye, ukwizi namanzana butesa buryoshe cyane. Okay, nitwa gute? Ya, nkuko mubizi turi kumwe na NBA team. Akazina kawe? Akazina, so ku mazina asanzwe ni Aristide Nibizi, ku izina ry'ubusitani naryo ni NBA kuva muri NBA team. Yeah, nkuko bisanzwe muri kumwe na Fazu Bilay kutoka ndani ya NBA team. NBA team. Okay, wabye witwa nyibisa gato? Ni NBA. Nawe reka ndakubaze, urashobora impumyi hamwe n'ikiragi, amatara acitse, ninde muntu yotangura kubwira undi ko amatara yacitse? Subiramo sitacho. Impumyi n'ikiragi, amatara acitse, ni wohe muntu yotangura kubwira uyundi ko amatara yacitse? Amatwi bavyumva kuko barashobora kuvuga ati amatara acitse bakabimenya. Ninde yotangura kubwira uyundi, ninde yokominika uyu? Impumyi n'ikiragi. N'ikiragi. Ndetse ikiragi nico kubera kiba gifise umunwa wo kuvuga, aje kuvuga ati hari ikintu gihindutse akabwira iyo mpumyi. Ikiragi nico kubera kiba gifise umunwa wo kuvuga, aje kuvuga ati hari ikintu gihindutse akabwira iyo mpumyi. Ikiragi nico kubera kiba gifise umunwa wo kuvuga, aje kuvuga ati hari ikintu gihindutse akabwira iyo mpumyi. Kubera batari karabona. Murakoze cyane, ariko mva ikiragi mva nikivuga, mva kirabibona muga nikiza kuvuga, nimba cyo kibwira gute? Arakoresha amasinye. Kiriya kintu cy'ikiwerewere nacyo ni igicucu, niba banywa kanyanga, niba banywa ibiyobyabwenge. Yambu. Yambu. Kwa gute? Ishimwe Pierre Paul. Paula. Impumyi n'ikiragi biri kumwe, amatara acitse, niki cyo tangura kubwira ikindi ko amatara yacitse? Mwa mwanya tatereka kuvyiyumvira. Mushobora kuvyumvira? Oya, nk'ubu mwanya bicitse, amatara acitse bonyene, hari impumyi hari n'ikiragi, ninde muntu yotangura kubwira uyundi? Impumyi ntibona. Impumyi ntibona kandi n'ikiragi naco nico kunda ko covuga. Umva mwa mwanya tatereka kuvyiyumvira. Unaona nanisema vizuri. Reka nakuchorere grand frère. Wewe vraiment courage. Kuramukije. Enda baramukije. Kwa gute? Kiza kubona rigene. Rigene. Okay, impumyi hamwe n'ikiragi, amatara acitse, ninde muntu yotangura kubwira uyundi yuko amatara yacitse? Nta numwe, kuko impumyi ntibona ntiyobibona ko amatara yacitse, kandi ikiragi naco ntikivuga ntivyokunda kini kibarira iyo mpumyi ko amatara yacitse. Impumyi n'ikiragi y'amatara acitse, niki cyo tangura kubwira ikindi ko amatara yacitse? Impumyi n'ikiragi y'amatara acitse. Amatara acitse, impumyi niyo itobimenya, ikiragi nico cobimenya akabwira impumyi ko amatara acitse. Acitse, acitse. Cacaka we. Sunny Stars.